tere hommikust vlog. Nagu sa pealkirjast juba lugesid, tuleb väga äge vlog. Ainus probleem on praegu selle vlogi alguses niivisi see, et isegi mina ei tea, mis nüüd juhtuma hakkab. Mis omakorda tähendab seda, et ma olen praegu veitsa nagu stressis ja mures, aga Jana saatis mulle Messengeris epic voicemail pep talki, nii et nagu kõik on väga hästi. Nagu, sest et tõsi ta on, et ükskõik mida me koos ette võtame, ükskõik kui pöörane see ei ole, ükskõik kui suurt tööd see nõues, me saame alati hakkama, nii me saame seekord ka hakkama, aga bottom line on see, et me oleme poe, mine pekki! Ehk siis, kui sina seda videot vaatad, loodetavasti oleme me just avanud Telliskivis uue poe. Ja me näitame sulle nüüd selles vlogis siis loodetavasti, kuidas see valmis saab. Ma ei tea, kas see valmis saab, nii et fingers crossed, selle video lõpus saad teada, sest on väga võimalik, et ei saa. Aga ühesõnaga, jutt on lühidalt see, et me oleme olnud seal Elektri tänaval nüüd üle 2 aasta. Meil läheb, ma ütleksin, väga toredasti seal ja me tahaksime teada, mis tunne on, kui me oleksime asukohas, kuhu satuvad ka need inimesed, kes meist ilmtingimata juba varem ei tea, sest praegu käib meil toredasti rahvast, aga sinna tulevad ikkagi ainult need inimesed, kes juba meid teavad ja on meie juures varem või on meid internetist leidnud ja tulevad spetsiaalselt meie juurde. Me tahaksime teada, mis juhtub siis, kui meid leiavad ka need inimesed, kes ei ole meid näinud mujal internetis või kuskil kuulnud, vaid lihtsalt satuvad meie juurde. Meil on loodus, et Telliskivis on see eksperiment võimalik. Hendrik on siin. Tere. Meil on tagaterve kärutäis mööblit, mille me peame täna seal kokku panema. Naljakas on see, et me ei ole seal tegelikult veel isegi käinud. See juhtus niimoodi, et mul on see mõte kaua olnud, et me tahaksin proovida kuskil. Ja olla niimoodi luua veel üks väike location, et saada teada, kuidas see nagu spontaanostude tegemine mõjub meile, kui on inimesi, kes ei ole meid varem näinud, see sama jutt, mis ma just rääksin. Ja see mõte on kaua küpsenud, aga aeg pole õige olnud ja siis mingi hetk ma tundsin, et aeg on õige. Ma sain vajaliku boosti. Ma pean ütlema, et üks väga oluline tõuge selles oli vestlus, mille ma pidasin, kui ma käisin Anna Lutteri kuudis, käisin töötuvas, mis oli väga lahe, see oli Studio Nelgi lillede seadmise töötuba. Kui Anna Lutteril tuleb seda töötuba veel, siis kindlasti proovige sinna ruttu koht saada, sest võivad suht ruttu läbi, aga see oli väga äge. Aga mida sellest ma ei tahtnud rääkida? Pärast seda, kuna Anna oli mulle veini õhtupõlgu, ma ei mäleta, millest see tuli, et ta mulle veini õhtupõlgu käi, aga ühesõnaga, siis me rääkisime õhtu otsa ja see oli nii inspireeriv. Ta on nii inspireeriv, nii tore, nii hea on temaga, ta on julgustav, näidaks äge, lõbus, tore, ilgelt äge inimene. Ja me rääkisime selle juttu ja sellel õhtul nagu süttis see nagu tunne, et okei, nüüd on aeg. Ja siis ma hakkasin otsima ja siis minu otsingud viisid mind erinevatesse kohtadesse tegelikult, aga lõpuks me siis jõudsime Telliskivi. Ma kirjutasin sinna otsa ja küsisin, et tere, kas teil on midagi meile ja siis juhtus, et just oli vabanenud või vabanemas, mis tõttu ka meil on natukene kiire, sellepärast, et ruumid vabastati siis reedel vist või ja täna on esmaspäev ja me peame, no oleme otsustanud 4 päeval avada. Ehk siis meil on väga vähe aega, nii et tuleb tempokas vlog. Seda, et igav on ja edasi kerid, seda ilmselt selles videos ei tule, nii et võta popcorn, tast teed, mida iganes või leib või voldi pesu samal ajal, aga lahe seiklus on ees. Ja ma loodan, et te olete sellel meiega. Vaatame, mis edasi juhtub. Ma ei tea, ma ei oska rohkem edasi kirjeldada sellepärast, et ma ei tea, mis soo. Lähme võtame võtmed. Jah, aga me auto on võtta pargit. Nii. Vahepeal on saabunud Jana. Ühe hooga. Tere, Jana. Ja Hendrika, keda te ei ole varem näinud, aga nüüd hakkate nägema, sest Hendrika töötab siin poes. Hendrik, ma hakkan sulle rast Hendrik ütlema. Mis su hüüd nimi on? Hensa. Hendrik on Hensu. Saan aru küll. Kuidas tunne on siis, Jana, sina oled esimest korda siin? Väga ärev. Siis võiks keerab nagu... Aga nagu hea ärev või nagu halb ärev? Jaa, muidugi hea. Jana saatiski mulle täna hommikul selle pep talki, millest ma rääkisin. Mul oli täiega vaja seda, aga Jana ei teadnud seda siis veel. Ma ei teadnud seda, jah, aga... Ma olen nagu, ma olen ilmselt ikkagi teadnud. Ala teadlikult, jah. Thank you.
kuidas läheb Jana? Eduka. Ilus on juba, on ju. Varsti saame kaupa riiulitele panna, see on kõige toredam osa. Henrika, kuidas sa oled oma esimese tööpäevaga rahul? Me käisime vahepeal F-hoones lõunal, selle läks ma unusin kaamera kaasa võtta. Eks siis selles vlogis vilet ei ole, on ainult töö. Aga siis... Seda ei tohigi läinud, et mis näeva. Jah, ei, no vilet ei jäänud peale praegu, ainult töö. Aga riiulid on koos, nii et me toimime hämmastava produktiivsusega. Ja nüüd läheb leti kokkupanek. Ja siis on hästi. No nii, tänase päeva progress on ikkagi märkmisväärne, ma ütleksin. Ma olen kõik peale valmis. Jah, mis siin me kaubad peale ja... Oh my god, kui äge. Nii kift. Pojavamise protsessi teine päev, me oleme jõudnud kukupessa. Henrika valmistab ette kaarte, pakib ära kaardid. Saabus logo leti peale, siin on taimevalik. Ja tegelikult tuli täna ka viis alust kaupa, nii me suhtul päev ja ma premeerisin meid pitsaga, aga keegi ei tule sööma millegi pärast! Jana? Viimane pakk! Jana on siukse pakki võinika täna pakkinud. Noni, need isu meile. Kuidas läheb, Anni? Hästi! Hästi! Kas täna tuli üks alust kaupa? Jah, ma tahtsin öelda, et täna tulid Buda peatlema. Tervist! Kuidas, kuhu olete jõudnud vahepeal? Me jõudsime Telliskisse. Ja paneme välja kaupasid. Jah. Ilusate asjade Volgaks pood. Ilusate asjade minipood. Beebi. Väikselt edeneb. Kas sündinud? Neljapäeval sündi tähtpäev on neljapäeval. Pea. Kell 11.00. Oi, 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 Te olete nii tuklid kõik. Nii, ilus. No nii, tüdrukud läksid koju. Ma panin meil viimased asjad valmis. Jändik tuli järgi mulle, et me saaksime sodi ära viia koos käruga. Aga... Avastasime, et siia mahub kõvasti rohkem kaupa, kui me kartsime. See tähendab, et mahub rohkem, mis on tore. Nii et me saame siia veel palju toret kaupamüüki tuua. Aga praegu on niimoodi. Ja ma kohtun teiega siis homme, kui on järgmine ettevalmistuste päev enne avamist. Tšüüs! Tervist! Tere tulemast tagasi sellesse vlogi, mida vahepeal absoluutselt ei filmitud. Terve eilse päeva, mis oli kolmapäev. Me ei filminud mitte muffigi. Ja tegelikult on täna neljapäev, mis oli algne avamispäev plaanitud, aga see... kadervärk siin, mida ma komplekteerin saabuseks täna, ehkki pidi eile. Aitäh ei millegi eest omniva. Ja nüüd ühesõnaga ta on siin ja Anni võib teile näidata, milline näeb välja see väike pood, mille me oleme suutnud. Siin on üks ilus torn, selle ehitas Henrika, sellega ma hakkab meie jingat mängima kohe. Ja Anni teeb tuuri teile siis. Palju siis namasteed juurde? Ei saa namasteed praegu. See namasteed tuleb hiljem. No, ei, praegu ei ole üldse hästi. Ei ole hästi või? Ära siis väga palju näite siis seda, mis veel valmis ei ole. Sassid on. Sassid. Kema, et rahasõttes. Kemake. Wow. See on ilus, on jah. Valgega on nagu kuidagi eriti nullu.
Aga see ei püsi püsti. Tühi kott ja see ei saa püsti. Siin on nagu mingi... Või see pannaksegi nii. See võibolla käibki nii, ma ei tea. Tere hommikust! Ma ei ole mitu päeva vloginud, sest et see poe avamise protsess on olnud päris hullumeelne. Ma näitan teile nüüd, milline see lõpuks sai. Ja selle video lõppu panen ka sooduskoodi, mis kehtib just siin samas Telliskivis koha peale, annab teile 10% igalt ostult. Aga ma näitan. Üks õhtu käisime ja tegime selle vannitua nurga korda. Siia me panime, siin oli mingil töö, imelik laud lauajalaga. Siuke nagu tööpindis olid koledad ümmargused lauajalad, ma ei tea. Aga me panime see kapi ja kaks riiulit ja uue tööpinna. Ja siin on meie vannitua kraam. Vannipalli sein on selline. Ja letti, te vist ka nägite, aga letti me pikendasime, natuke panime sinna pikema tööpinna ja sinna nurka panime riiuli. Siis siin muu on kõik enam vähem sama. Laternad, savipotis kaktused, niinuinud. Keraamilised vaasid, need on hästi ja lõhnagast ilus kingitus, niisuguses puitkarbis küllud, 9,90. Minu lemmikud lambid, 15,90 beesid ja puiduga. Siis tulid sellised uued kannud, kus on metallsõel sees, 14,90. Terrakotta värvi ja mündirohelised on ka. Gardenia lõhnalised suured punutisega küünlad. Küünlatopsid 2,90. Sellised ilma voodrita rätikud, üleni puuvillas, et saab kasutada laudlinana või voodikattena või millane iganes. Ja meie kõigi lemmikud makramee küünlad on ka tagasi, nad on nii ilusad ja nii hea kadakalõhnaga. Pampast on siin, siis kes on proovinud neid ruumilõhnastajad, kindlasti on rõõmus, sest et maailma kõige ilusamad küünlad on meil tulnud samade lõhnadega. Lõhnavad ka niisama laua peal, kui põleta hästi luksuslikud. Ja sõnaga, siin on igasuguseid ilusaid asju, kruusid. Väikese lastenurga oleme siia tekitanud. Siin on mõmmi peeglid, siin on mina, tšau! Ja jänkupeeglid. Ja lõvid ja mõned lotepostrid. Ma toon iga päev siia natuke asju juurde niimoodi kotikestes. Tõin padjakatteid, patju, pudapotte on siin. Küünlaid. Lambid ja lambipirnid. Küünlajalad, mõned vaibad. Ja siis siin on selline väike nagu kööginurk. Siin on need korduvkasutatavad võrkotid, kaks tükki komplektis, 5,90, puuvillased. Korduvkasutatavad kohvifiltrid, need on ägedad, metallist nagu. Meie lemmikud servietid, sinepikollased hallid ja valged puuviljakorvid. Need on nii ilusad lambid, need on valged ka seal. Ilmakannud, ühesõnaga selline see pood meil sai. Postrid. Ja siis siit, kui me lähme poe tänava poole. Siia ma panin seina võrgu välja. Siia ma tegelikult ostsin siuksed ratastel riiulid. Nendega läheb aega, aga me saame siia välja ka võibolla natuke mingi tägedeid asju panna. Ja kaardid on ka siin olemas. Rahakaardid ja värgid. Aga me ei ole ju siin poe tänaval üksi, vaid siin on palju teisi toredaid poode veel. Nii et ma mõtlen, et ma näitan teile mõnda oma lemmikut. Kui neil ei ole selle vastu midagi, et ma neid filmin, aga ma loodan, et ei ole. Ja tänava poolt saab ka siis tulla, seda te juba nägite. Siin on sisse pääs, see on Telliskivi tänav seal. Seal on see vana poe tänava pool. Me oleme siin nagu selle poole servas paremal ääres. Võib niimoodi. Vaatame siis ka sellel Richardis on ka kõige. Siin on selline, ma tahaks, et kõik need riidud oleksid minu. Siin on nii ilus. Teil on ikka nii ilus siin täitsa lõpp. Nii ägedad asjad. Nii, siia kindlasti peate vaatama tulema. My god. No kõige ilusam. Lihtsalt kõige ilusam. Siis on meil siin veel. Ja Liila, kes on nii nõnne. Tervist, kas ma võin teid laulu sisse panna? Laulu? Noh, filmida. No ikka. Videosse. Ma ei tea, mis sa küll
aega valuks. Sul ongi ainult ilusad killed. Kus me nüüd oleme siis? Me läheme Miiale elas. Siin on nii ilus, on kõige ilusam pood. Ma tunnen alati ennast nagu siia tulles niimoodi, et ma ei ole nagu, ma ei tea, piisavalt kena või võidu, see on nii ilus on. Nii ilus, kõik on nii ilus. Päris. Aga meil on siin nii palju ilusaid naabrid. Siia peate tulema. Tjau, siis varsti näeme. Nii. Lähme koridori, ma olen mul poes ka tegi pole, ma lihtsalt kõndisin minema. Siis on meil siin veel disainnat. Siin on kõige nunnumad laste asjad. Niimoodi. Nii ilusad värvid. No siit saab kõik katsiku kingitused, mida vaja on. Niimoodi. Ega kena. Nagu unistus. Niimoodi. Siit edasi tuleb Tadamura, minu lemmik Eesti riiete bränd. No kui armas. Ühesõnaga, need on meie naabrid. Meil on siin veel naabrid, meil on siin raamatupood ja kõik sugu teise söö fiika kohvik. Ja... Aga tada ma arangi nunnu. Ma käisin ossin Priitule, siis noorimale rajule sealt retukusid üks päev. Ja ma tahaks natuke kogu oma raha sinna viia, sest kui mulle muidu ei pakku lasteriide ostmine elevust, siis Tadamora riided meeldivad mulle megalt. Nii et, tulge meile siia külla. Tulge vaadake see pood siin ka üle. Meil on nüüd plaanis niimoodi, et me hakkame ostma siia ka niisugust kaupa, mida elektritänaval ei ole. Et siin oleks alati mingisuguseid pärleid väikeses koguses. Nii et kui te tulete, oleks alati üllatusi. Siin hakkab kindlasti olema suur valik vannipalle. Me toome siia kõik oma kaardid. Kohe kui me saame oma pöörikud värvitud, sellepärast, et me värvisime oma kaardipööriku mustaks, sest need valged ei ole väga ilusad. Aga see määris ja siis me peame lakkima seda. Mingi, ma ei tea, mitu purki lakki sellele kulub. Aga ühesõnaga, meil on siin praegu palik kaarte, aga me toome siia kindlasti kõik oma kaardid. Siit saab kindlasti meie ilusaid kuldseid säravaid kinkekaarte. Ja hästi palju teisi ilusaid asju veel, me toome siia igapäev staffi juurde. Ja meil on siin sooduspakkumine, ma näitan. Siin on eeterlikud õlid, on ainult 3,90. Need on üli hea lõhnaga. Puhtad eeterlikud õlid igal pakendil on kirjas ka, mis moel see on saadud, et kas see on nagu aurudestilleerimise teel saadud ja kust need taimed pärit on, millest on tehtud toodetud, on nad kõik Inglismaal. Ja siis on siin taimede päritolu on ka kirjas. Bergamotid olid Itaaliast näiteks. Ühesõnaga, hea pakkumine. Kui te ütlete, et te nägite meid YouTubist, et see pood on siin, siis -10% te saate igalt ostult, mis te siin sooritate. Ütleme septembri kuu jooksul. Tulge meie külla, tulge vaadake meie väike vend üle, me oleme tema üle väga uhked. Kui ma olen kristalliselt aus, siis siin ei käi nii palju rahvast, kui ma oleksin arvanud, aga see on okei, sest meil on eelkõige vaja, et meil oleks stop kuskil natukene linnale lähemal. Kindlasti te võite saada oma paki siia ja me lisame selle esimesel võimalusel kodulehele ka, et te saaksite Telliskivipoodi tellida oma paki. Ja mul nagu muud ei olegi rohkem midagi öelda. Põnev on ja äge on ja see on meie jaoks nagu hästi suur asi. Ja teisalt nagu nüüd, kui me siin oleme, siis see elektripood on nagu selle kõrval nii suur. Me ei osanud seda nagu varem keegi hinnata sedasi. Et seal on tõesti nagu hubane, kodune ja nii suur valik, et nagu seda on endalgi nagu raske hoomata. Et siin tuleb kogu aeg asju juurde, asju, mida ma ei juba teile näidata ja reklaamida. Et kindlasti tasub, kui olete kodus sisustamas või tahate näha midagi, mis e-poes on, siis minge sinna elektritänavale. Seal on tõesti, noh, see on... Te teate, et mul on nagu keeruline olla enda üle uhke või nagu keeruline nagu näha nende asjade suurust ja vägevust, mida ma teen. Aga täna ma tunnen nagu esimest korda, et ma olen selle kollase poe üle seal elektritänaval nagu nii uhke. See on nii kift ja seal on nii hea vibe. Ja seal käivad ainult maailma parimad inimesed, teie. Ja kindlasti tulge külastage meid seal ka. Kogu aeg tuleb uut kaupa juurde, see nädal peaks tulema mingi kolm alust. Järgne nädal tuleb jälle, nagu vinge on. Nii et, vaja, nii äge. Ja see on kõik tänu teile võimalikuks saanud.
sellest päevast peale, kui ma 5 aastat tagasi tegin teatavaks selle blogis, et ma avasin oma ettevõtte, olete olnud nii toetavad ja see kõik on tänu teile, et me oleme saanud niimoodi kasvada. Ma ei ütle seda niisama nagu YouTuberid ikka, et ma võlgnen selle kõik teile. Võibolla nad ei ütle seda muidugi ka niisama, miks nad peaksid. See on tõsiselt päris. Aitäh teile selle eest. Ja kohtume Telliskivis või Elektri tänaval. Te olete mulle väga armsad ja ma ei võta teid iseenesest mõistetavalt.